Adi nakalabay nga si Mana, mga sangkay, kitain na singad to ha laman ni. Ada tungod kay nga to kita baklaran baga nakiduyog kita lot pagkadto hiton nga sikat nga karaonan ang tinatawag nga Diwata Paris Overload. Ini Tatay Delpin baga may deton nira baga nakaraan baga nagka-burubunyog ko nila, nakilala niya, nakita ya, kunain nakaturog, hindi ni ko nga sirong itong tulay. Good man an aton hinipanuyo an makatilaw kita, iton nga Diwata Paris Overload. Oo, kay tagsin good man makita ka man kung tong kadamo tong ira serving. May danay ni na only rice, nga na may danagihapon ni soft drinks. So, kung ato nunaw-naon nga sadang diri unta kita mabido, oras kumbaga iton atong panuyo in diri natutuman, kay kasagaran hit nga kada, in karuyag magpasilpi kan Diwata. Kapag kaya na nagigita naton, nga damon at ish nga nagkakagawa sa iya. Iya ko, nahuna ko nga diri kayo magkikita, salit amoy nan ako na murang kanan. Good man, di na atong pakasabot nga baga may need to pipira pikan na igrayo pa nga mga lugar para dumayo nga hirain makipagpa-picture in iging katuman hiton nga oras in nakaturog idiwata. Ininhiya amoy na nagsumat haamon nga nurunian ko mga alas 11:30. Good man, kay magdiano pa aton mga rason kung mga tikang diing kita, diri man ada aton amo ton aton panuyo dida hidiwata an aton ton pagkada ang pakatilaw han Paris Overload. Katima kung diri naton hiya nagkakahibalag, kung diri kita baga natutumanan, laguugday. Ano ba ito sangkay? Para akong kasi sadang naton ton hunaw-hunaon nga Diwata. Kumbaga nasugad man to niya nahiya kasikat, pati gihapon magkodordilayan ng mga artista o hereno na to nahiya at baga nakikigkulab in pamati ko diri kita sadang mabido kumbaga ininhiyain baga nangangalas kay ikaw ba naman nagninegosyo ka iti mo panuyo in makapagtinda ka hiton imo Paris Overload katapos sa adi sige na laton baga burbalandra, sigit tawag-tawag, sigit baga pakiga puro picture. So bisan patunda mo ton iya mga tao diri gad ton nagahiya baga makakasiring nga nagbag-o bisan mapupungot, di ba? Pero ayaw kita kapungot kung diri kita natataganhin aton karuyag. Oo, ini nagpakuwang kami tapos gintabog iba naman. So kahit paano nakapagpa-picture kita. Tapos itibang mabibido. Kumbaga di rin natutumanan, labi na kumbaga siyempre sinisiring pa, we cannot please everybody. Pagbuhat kan maupay, permanente iton may dahay mo makontra. Magbuhat ken maraot, labi na. Kaya kasagaran, kita nga mga tao, sahay nanhingalimot kita, panihimuta, kay asay man naton pagpinangatindiron, iton aton mga nanihikitan, salit sano kita magawas, ang espeho, ayaw kita kaawa kan Diwata, kung sugad man.